sujet est simple, il est brûlant, et il pue la vérité que tout le monde essaie de planquer sous le tapis, par peur de passer pour je ne sais quel monstre. T'aimes pas la France? Alors dégage. Et c'est pas une option. On vit dans un pays où on s'excuse d'exister, où on s'excuse d'avoir des traditions, une histoire et un drapeau. Mais la réalité c'est que les gens en ont ras le bol. Si tu poses tes valises ici, c'est pour t'adapter, et non pas pour transformer le quartier en une extension du bled que tu as fui. Tu viens pour imposer ta religion, tes coutumes moyenâgeuses, et que tu commences à regarder de travers celui qui bouffe du porc ou qui boit un verre en terrasse. Tu n'as rien à faire là. C'est du bon sens élémentaire, mais apparemment le bon sens, c'est devenu une denrée rare dans ce système de merde. Parlons-en du drapeau. Tu le brûles, tu craches dessus, mais qu'est-ce que tu fous encore ici, à palper les aides et à profiter du système de santé de ce pays que tu détestes tant? Et les restos qui deviennent 100% halal pour satisfaire une minorité bruyante qui veut dicter sa loi jusque dans l'assiette des autres, ça dégage aussi. On est en France, bordel. Si tu veux du 100% spécifique, tu vas là où c'est la norme. Tu n'imposes pas ta ségrégation alimentaire ici. C'est quoi ce pays de paillassons? Regardez les Français qui s'expatrient. Est-ce que vous voyez un Français aller au Japon, au Maroc ou aux États-Unis pour exiger qu'on change les menus des écoles, pour brûler leurs drapeaux ou pour refuser d'obtempérer quand un flic lui demande ses papiers? Non, jamais. On ferme sa gueule et on respecte les lois du pays qui nous accueille. Où on se tire, on ne va pas saccager des commerces parce qu'un délinquant a voulu jouer au plus con avec la police. Le refus d'obtempérer, c'est une spécialité locale qu'on importe et qu'on laisse prospérer comme un cancer aujourd'hui. En France, t'es traité de facho car tu as osé brandir un drapeau français sur le territoire français. Mais des petites racailles qui brandissent des drapeaux palestiniens sur le territoire français tout en lui crachant dessus, eux ne sont pas considérés comme racistes. Si tu as le malheur d'afficher tes couleurs, de dire que tu es fier de tes racines, la meute des bien-pensants et des collabos du système te tombe dessus pour t'étiqueter. Les mêmes gauchistes qui faisaient des syncopes devant un drapeau bleu-blanc-rouge retrouvent soudainement une tolérance infinie devant les drapeaux étrangers. Pour eux, c'est de la liberté d'expression, c'est de la lutte contre l'oppression. Quel foutage de gueule. Ces types-là ne sont pas là pour une cause, ils sont là parce qu'ils ont trouvé un prétexte pour afficher leur mépris de notre pays tout en jouant les victimes. C'est ce qu'on appelle l'inversion totale des valeurs. Ils ont réussi à faire du patriote un raciste et du haineux anti-France un héros des temps modernes. C'est une manipulation mentale à grande échelle. On laisse des gens qui détestent nos lois, notre culture et notre mode de vie nous expliquer comment on doit se comporter chez nous. Le système adore ça, parce qu'un peuple qui a honte de son drapeau est un peuple facile à briser, facile à remplacer et facile à diriger. Ils veulent qu'on soit des citoyens du monde sans attache, sans colonne vertébrale, prêts à accepter n'importe quelle dérive au nom d'un vivre ensemble qui n'existe que dans leur fantasme de bobos parisiens. Tu ne peux pas demander à un peuple de se laisser insulter chez lui éternellement sans que ça finisse mal. La vérité, c'est que le vrai racisme, il est dans ce mépris décomplexé pour la France et ceux qui l'aiment. Et si dire ça, c'est être un facho, alors le mot n'a plus aucune valeur. C'est juste le cri de détresse de ceux qui ont perdu la bataille des idées et qui n'ont plus que l'insulte pour essayer d'exister. Ce n'est pas être un facho que de dire que si tu n'aimes pas la maison où on t'accueille, tu ne commences pas par chier dans le salon et par insulter le propriétaire. C'est juste de la dignité. La France, tu l'aimes, tu la respectes ou tu la quittes. La liberté se perd quand on cesse de la protéger.